Hello guys, lam sugo norong no ani ketal vlogo hai no hai jotono no sarik kaham tabo khai ang uko amra jai payoi bai pun bukur bai bubuk songoi tongo bukur bai bubuk boyabo bubuk tamhen bisini dan to koro mare hin tamhin abo siya ke ko tini khai ang poli si songsinai tungma bo tungmani ma tamsu tungkha bo phaifano ma songnai tubuisi phaika hangke naidi mosla rok riwi tongo mosla sarabo thogla kubang rejak mosla ko tam rekha jotono ribekha jerina nangmani jera donia kai sutui rikha som ke tai tamor sinai haising rosun ko puhan ke tebo mariwo kubang khlaioi tongmani bagoi songna rok musungya haifano duty to sob khainai housewife singke songnai kroi je tamhnai kaijagoi ni songmani maimi rok songna selerka ke haifano ma songo tabkhai police nai thok roi poliwoi boxa sinai ta ke mobile rok video khlainai kurui haifano saijung no khlaima ba amni bagai video kaham klai khlaimi ango ko mosla rok rijak sobo ponbuk hamjak comment khaidi ke ang ko songoi poliwui tongkha poli baioi boxa sinai tongmani bagoi songa musungya tongo haifano bahai rok nai se tai haleroi songkai amni bagoi songoisi tongkha horni banta daktino tini khai horni nongkha horni bai diboro to dibo lai tongkha kon hari kaham klai mix khai ka ang mobile berai se video cut klai mix khai siwo koyang boxa bai kha boxa hoise ko naidi ko erpore kol baioi butui ran baioi kotaisa butui rikha ke motom laingkha thoksinai chaya baluk kha omokhe ko chung snamaya do already bui snamoi ri famous mane sinijak borok driver rok ni thani kasar mani khana saimia boron tu khangbo angkhai oso sungya boroni tui phaika bui nogo phai nogo songpaikha jotono no bye ani video nai tongma bagoi hambai।